Ces qhov thib xya, qhov thib xya ces hais tias kuv kom koj txhiaj, koj tsis txhiaj ntaub nkaus koj hauv pliaj no na, twv tau na. Qhov no yooj yim heev li os, twv na. Kuv tsis pub nws twv. Pab twv os, hais tias kuv kom koj txhiaj, koj tsis txhiaj ntaub nkaus koj hauv pliaj no na, yooj yim. Yooj yim li os, qhov no tsis yog tus li cov me ab yaus no, nej tus twg peb cov laus cov hluas los yeej siv tas li na, yog thaum peb toob kas qhov siv li peb siv kiag os. Ces kuv thov nej pab los txhais qhov no. Los twv lawm. Hais tias kuv kom koj txhiaj, koj tsis txhiaj ntaub nkaus koj hauv pliaj na. Qhov no mas yeej ntaub nkaus nej hauv pliaj tiag tiag li os, los twv tau. Cas nej pab tau koj tsis muaj cuag cas los, los koj los twv lawm. Nws tsis yog lub kaus mom na, ntaub nkaus koj lub hauv pliaj ntag os. Qhov ntaub nkaus hauv pliaj no no mas yuav tsum twv kom laib os. Koj puas twv los? Neb peb tug no puas twv na? Qhov no mas poj niam txiv neej siv tau tag li ho. Tiam sis qhov no no mas yog txiv neej mus nrhiav los nej siv os. Yog txiv neej lawv pais nrhiav puag tom hav zoov los ces nej khaws siv xwb os. Nej cov txiv neej mus nrhiav tau los ces cov poj niam khaws siv, ces thaum cov poj niam siv ces me tub me nyuam los rau nej cov txiv neej tus laus tus hluas los siv tag li os. Hais tias ntaub nkaus koj hauv pliaj. Lam cau hab tsis yog, tsis yog lam cau, tsis yog lam cau ib zaug na. Koj twv lawm. Rab hneev, tsis yog rab hneev thiab me ab. Cov no mas nej cov txiv neej mas nej nyiam nyiam mas nej mus tom hav zoov ces nej mam coj los tso peb siv thiab. Tsis yog rab tau thiab. Yog hais tias kuv kom koj txhiaj, koj tsis txhiaj ntaub nkaus koj hauv pliaj. Cov no mas nej cov no tsis tshua muaj mas nej mus tom hav zoov mas nej mam nqa los mas peb mam siv no. Es kuv twb hais ze ze nej. Xav lawm. Ha, los twb tsuag twb tsuag los xav. Taws, nws tsis yog taws os, nws tsis yog taws thiab. Qhov no mas lawv mus mas hais kom ze ze na, lawv mus poog vag ces lawv mam nqa los nej siv os. Tsis yog phom na, twv lawm. Cov no mas lawv siv thaum muaj txiaj ntsig os. Twv, tsum, koj txhob ntxhi, koj ib pliag ntxhi ib mam ces koj mag. Tsis yog hluav ncaig. Ces leej twg twv tau los, ab cag kuab cag los. Ha, ub, tsis yog quav ciab os, tshuav ib qho me aiv ntxiv ces yog ntag. Koj twb twv los ib qho quav ciab no, tab sis tshuav ib qho me aiv thiab ces yog, ces tsis tau yog, koj puas xav twv tau. Koj twb twv los ib qho quav ciab os, ces qhov no nyob nrog ib qho quav ciab tiag lawm. Nws nyob nrog ib qho quav ciab tiag mas, tab sis yuav tsum twv kiag tus laib os. Tus, Nws tsis yog nas mus. Tsum kiag, tsum kiag koj tus niam. Hais kiag kom tau mas. Hais kiag kom tau. Hais kiag kom tau kiag zoo tsev los. Koj thiaj hais. Ok, nws hais tias tus kub ces kuv hlub hlub nws ces kuv muab rau nws. Nws yog tus kub txhuav taub hau, tus kub sai, ces nqus taub hau. Nws tias tus kub no ces yog ntau nkaus nws lub hauv pliaj, koj paub tias tus kub no ces leej twg muaj taub hau ces coj los txhuav yom. Tab sis xab mais nim no peb tsis muaj ces peb thiaj muab niag lam qhwv no tooj no ha yom. Ces koj laiv nyiam na. Ne, yus niam twb tsis muaj peev xwm npaum li yus, paub yus niam yus txiv mas cas twb tsis muaj peev xwm npaum yus a. Ces nws tau ob puas na, tau ib qho na, qhov no hais tias kuv kom koj txhiaj koj tsis txhiaj, ntau nkaus koj hauv pliaj ces yog tus kub sai txhuav taub hau na, yog keeb tshaj. Ces ok, qhov ntawm no no ces nws yog ib qho kev twv lawm, nws tsis yog txhiaj txhais, nws yog qhov kev twv, ib qho kev paub. Ces qhov no ces nws hais tias quav ntsuas thiab pob kws es leej twg yog niam laus leej twg niam hluas na los twv tau. Quav ntsuas thiab pob kws, leej twg yog niam laus leej twg yog niam hluas no na los pab twv na, qhov no yog ib qho kev twv xwb los twv tau yooj yim. Tsis muaj qhov txhiaj txhais na, cia hais tias twv saib leej twg yog niam laus yog niam hluas xwb. Hais tias quav ntsuas thiab pob kws leej twg yog niam laus thiab niam hluas. Pob kws muaj me nyuam tej pob kws kuj yog niam laus mas quav ntsuas tsis pob kws, quav ntsuas tsis muaj me nyuam ces quav ntsuas kuj niam hluas. Tsis yog thiab, leej twg los twv tau. Leej twg twv tau los, twv tsuag leej twg twv tau quav ntsuas pob kws thiab niam laus niam hluas los twv. Ces koj twv yog na, kuv qhia nej na, pob kws yog niam, pob kws niam hluas, quav ntsuas niam laus, vim yog tias quav ntsuas laus laus lawm ces quav ntsuas tsis yog me nyuam ces quav ntsuas ua rau niam hluas yug ces me nyuam thiaj, ces pob kws thiaj niam hluas na. Ne, ces nws twb laib nyiaj, nws keej nws nas ej thiab. Nws yog qhov kev twv na. Ok, ces thiab no nws koj twb tau peb tsawg zaus lawm. Ces no zaum ob los, ces zaum ob na tus no peb tus nas ej los. Cia kuv koj. Ces nqe thib cuaj yog nqe ntawm 200 xwb os. Ces no taub ntoo thiab qos ntoo leej twg yog niam leej twg yog txiv no los twv na. Los, kav tsij los twv. Taub ntoo thiab qos ntoo leej twg yog niam leej twg yog txiv los twv tau. Koj twv los, los twv lawm. Tej zaum yog taub ntoo yog txiv, vim peb hu txiv taub ntoo na. Es vim li cas poj niam yog qos ntoo? Qos ntoo thiab, tsob ntoo thiab qos ntoo, nej twb yog niam nej twb yog txiv. Txiv li pais, txiv li pais. Hais raws li hais mas Xeeb Ntxoov yuav tsum txiv lawm vim peb yog tias txiv Xeeb Ntxoov. Es cas ho qos ntoo, cas ho qos ntoo yog niam? Qos ntoo yog niam mas vim qos ntoo nyob hauv av. Ok, nws hais yog na. Tsob ntoo, txiv tsob ntoo mas nws yog txiv, mas vim hais tias tos qos ntoo nws ho yog niam no mas qos ntoo ntshai ntshai qau qus ces qos ntoo tsis kam nyob saum no ces qos ntoo nkag hauv av na. Ces txiv tsob ntoo ces nws tias nws tsis ntshai qau qus ces nws plawg ntiag saud no, ces lub ntsiab lus mus li no na ces koj tau thib ib thiab. Ces tus no nws ces peb tus me pheb ej lawm ces koj txhob, tus no peb tus pheb ej na ces koj tsis laib qhov thib plaub yog, koj tsis laib thib peb thib plaub qhov no, qhov no qhov thib plaub yog ces laib 800 npam na. Ces thib no ces tshuav qhov kawg nkaus qhov thib 10 qhov 500, ces yuav tsum nrog peb saib na. Thib 10 no ces lawv hais tias muaj zoo tis noj saum ntsis, muaj zoo taw pw zoo chaw, haus nruab nrab, muaj coob coob tus me nyuam ab no na. Ces qhov no, qhov thib 10 no ces hais tias muaj zoo tis noj saum ntsis, muaj zoo taw pw zoo chaw, haus nruab nrab, muaj coob coob tus me nyuam mos ab no. Qhov no no mas yog muaj thaum lub caij ntuj nag ntau dua yog li ntawd. Twv tau na, leej twg twv ces los twv, niam hlob no tau na. Es twv mas twv kom tau, qhov no mas nws muaj peb qho twv nyob hauv os. Qhov thib ib, vim tias qhov txhawj txhawj no mas yeej ib txwm muaj los mus no ces kuv thiaj muab txhais, kuv thiaj muab los ua qhov tias muaj zoo tis ces nws noj saum ntsis, ces muaj zoo taw pw zoo chaw, ces haus nruab nrab ces nws muaj coob coob tus me ab na. Nws tsis yog tib neeg os, nws yog tsiaj kab nim nim kuv li ntawd. Peb nqe no ces yog 500 na. Los los los, kheev tshaj plaws. Nws tsis yog. Es kuv twb hais koj hais tias nws yog tus kab nim nim thiab ib tug me ab tsiaj ne kab nim nim. Ces los twv. Tsis yog thiab os. Tsis tau yog. Nws nyob tom hav zoov, nws nej teb chaws no mas muaj ntau heev os. Ces peb tus no ej no los twv tso. Nws tsis yog ntab. Nws tsis yog ntab. Es Ntxawm Nuv koj tsis los twv los tawm los thiab na. Tsis yog los twv li mog. Ha, nws tsis yog mos aub. Nws tsis yog mos aub, luag muaj peev xwm tshaj na, me ab tub koj puas twv os? Twv mas. Tais mov li tsis paub ces kuv txhais txhiaj txhais os. Es nej tsis nyiam txhiaj txhais ne ces nej tsis paub. Hais tias muaj zoo tis noj saum ntsis, muaj zoo taw pw zoo chaw, haus nruab nrab muaj coob coob tus me ab, koj twv kom tau peb qhov na. No mas tsis twv mas. Muaj ob qho, ib ces yog tus kab xyoob, ob tug ces tus kab uas lawv hais tias kab toog laj ntawd xwb yom. Mas nws thiaj li thaum nws muaj tis ces nws thiaj mus noj saum ntsis lawm. Ho thaum nws muaj zoo taw nyob zoo chaw ces nws thiaj mus nyob rau hauv uas ib nrab thiaj muaj coob coob lawm no xwb os. Ces nws tsis tau yog thiab. Koj twv yeej seb tiam sis tsis yog thiab. Ces los twv lawm. Nws tsis yog poj qaib os me ab. Ces los twv. Nws kuj tsis yog puav thiab. Ces los twv lawm, koj txiv ntxawm, koj twb yuav twv ne. Ces tsis yog. Es nej twg puas twv na? Es kuv twb qhia ze tag npaum no ne. Los twv mas. Nej cov poj niam leej twg twv xav twv los twv tau. Los twv dua tsis ua cas li os. Muaj sia muaj kab nyob hauv. Cov muaj sia hais tias muaj zoo tis noj saum ntsis, muaj zoo taw pw zoo chaw, hauv nruab nrab muaj coob coob tus me ab. Tsis yog maum npua, tsis yog maum npua, tsis yog maum npua. Es nej tsis los twv thiab li los? Es lawv twb tsis kam twv los yawg? Ha? Tsis yog. Qhov no mas tsis yog. Los twv mas. Niam tais koj puas kam twv na? Tsis los twv mas tsuag ho. Ho yog lawv nim luag nej na. Los twv mas, nej tsis kam twv ne, nws muaj peb qho nyob hauv lauj, peb qho nyob hauv. Los twv los. Kuv no los twv na, hnyav tsis. Ua nws tsis muaj pais thiab, deb deb heev os. Es nej los twv koj kuj los twv ib tsob. Lawv swb tag. Es tais ua koj puas twv na? Koj tsis paub thiab los? Twv los? Koj twv kom laib hav. Kab pij nyum, nws ze ze thiab tiam sis tsis tau yog. Nws ze kab pij nyum tab sis, nws ze kab pij nyum tab sis tseem ceev ib nyuag es nraim me me aiv li ib ntiv tes no. Txiv ntxawm, nws tsis yog ntshauv. Es kuv tias nyob tom hav zoov. Nws tsis yog kav liam tsoog me ab. Koj puas hais? Tsis yog maj mam ces hais ob tib. Hais kom thwj os, nej hais kom li no li no li no li no pais os. Nej kuv nyiam kom nej hais kom raws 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 li kuv hais, ib yam li nej twv tau ib yam tias tshuav ob yam ces nkaus tsis fias tso cov niag es lawv twv twv no na. Ua nws tsis yog plas os. Es nws muaj kab os, nws muaj kab nim nim nyob hauv. Nws muaj kuv thiab, nws muaj kuv, nws muaj cov ya ya thiab, nws muaj cov nyob hauv av. Ha, koj twv los? Tsis yog ntses, ntses tsis nyob nroob qhuab me tub, ntses nyob hauv dej. Koj hais tias ntses no ib pliag kuv mam hau ib qho koj twv. Es tsis yog peb muab qhov no xaus ces kuv mam muab cov yooj yooj tim nej twv thiaj li xias yog. Li thib ob ces yog qhov twg a? Yog kawg mas. Ces nej twv tsis laib qhov thib 1500 no lawm ces kuv muab txhab txhais nej es lwm zaus yog hais tias nws tas mos lim nkawd los ces nkawd hais ces nej thiaj paub na. Ces qhov hais tias muaj zoo tis noj saum ntsis, muaj zoo taw pw zoo chaw, qhov no nrab muaj coob tus me ab ces yog li no na. Yog ib tsob xyoob yog ces tus muaj zoo tis noj saum ntsis ces yog tus kab xyoob es txawj ya. Qhov muaj zoo taw pw zoo chaw yog tus nas kos, hauv no nrab muaj coob tus me ab ces cov me nyuam kab xyoob npog xwb na, li ntawd xwb. Ces peb yuav rov qab mus hais nqe thib ob na. Nqe thib ob ces hais tias tuaj deb ntsia muaj ib lub dub nciab loj li rau twm, hauv no nrab nws muaj caj ntswv rau na. Ces los twv. Ha, rov qab twv, rov qab los twv dua mas hais tias tuaj deb ntsia muaj ib lub dub nciab loj li rau twm, mus txog ze ces hauv no nrab muaj tus caj ntswv. Tsis yog. Koj twv phaj ej, koj yog Hmoob twv phaj ej. Tsis yog Yeeb Thooj os, Yeeb Thooj mas lawv hais tias Suav Lwj Hlaub thiab rauv taws nram Looj Hiaj, rauv taws nram tiaj co phem Looj Hiaj thiaj yog. Koj tias qhov ntsej, nws tsis yog qhov ntsej os. Ok, ua no, nws yog ib co noj noj xwb na, twv kom tau los cov noj noj xwb, khoom noj xwb, tsis yog pob zeb, nws yog khoom noj na. Twv las, nws yog khoom noj na, cov kim kim na, tsis yog qwj na. Ze ze, leej twg los twv tam sim no yuav tau nyiaj, leej twg los twv yuav tau nyiaj kiag, dub qwj tsis yog qwj. Ze ze, ze ze lawm tsuag tsuag. Tsis yog, hais kiag. Ub, nws tsis yog plas mwm los. Tsis yog plas mwm na, leej twg twv tau los twv tam sim no yooj yim heev. Los los los, zaum zaum zaum. Tsis yog, qhov no mas koj saib tuaj deb ntsia mas muaj ib lub dub nciab luaj li tus rau twm, tab sis thaum koj mus txog koj muab nws kov kov kiag ces nws nkaus muaj ib tug caj ntswv nyob hauv na. Tsam no twv txhiab txhais tag ces ci nqaij noj na, tab tom ci tshaj plaws li na. Kub tiag tiag li. Cov qawv npua teb. Ci ob lub qawv kub, ib lub yog lub tom no. Txaus qab tshaj li. Cov pem noj kiag na cov phooj ywg na. Ua, ci nqaij yog. Koj puas noj? Noj los? Ib pliag siav tso na. Ib pliag siav tso mam noj na. Kub tiag tiag li na. Cov no.